Va, xaqlinqex chixjunilex, xaqlinqex chixjunilex, chixjunil, chixjunil, chixjunil. Va, junt kanaq chi chunchu. Xaqlinqex jun sut ajwi' a'in moko junelik ta. Xaqlinqex chixjunilex, chixjunilex. Junpaat xaqlikin. Va, naxye. Junto a ti, María. Nekenaw ya. Va, chixjunilex. Como niño quiero estar. Toma. Bichanqex bi, xaqlinqex chixjunilex, kok' saqinqex chixjunil. Guíame en mi caminar. Jun sut chik, bichanqex chixjunilex. Ma nekenaw bichankil li b'ich a'an? Nekenaw. Junto a ti, María. Como niño quiero estar. Tómame en tus brazos, guíame en mi caminar. Todos, todos. Quiero que me eduque, que me enseñes a rezar. Hazme transparente, lléname de paz. Y suena. Y esto va para ti, madre mía, y con mucho cariño te lo dedicamos. El poder tropical, la voz misionera. El bellazo con el ex. Dice, junto a ti, María, como niño quiero estar. Tómame en tus brazos, guíame en mi caminar. Quiero que me eduque, que me enseñes a rezar. Hazme transparente, lléname de paz. Saludamos a todos los amigos, a todos nuestros hermanos, a todos nuestros paisanos quienes se encuentran en la Unión Americana. Gracias, madre mía, por llevarnos a Jesús. Haznos más humildes y sencillos como tú. Gracias, madre mía, por abrir tu corazón, por que nos congregas y nos das tu amor. Y suena el mambo. Y esto va para ti, madre mía, de parte de tus hijos queridos, el poder tropical. Va, todos juntos, dice. Madre de la iglesia, los misioneros hoy te canta así, sí, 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 madre. Madre de la iglesia, los misioneros hoy te cantan sí, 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 sí. Saludos para todos nuestros amigos quienes nos están visualizando en este momento. Dice, madre, madre de la iglesia, los misioneros hoy te cantan sí, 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 sí. Madre, madre de la iglesia, los misioneros hoy te cantan sí, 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 sí. Us arin xohulak rikin lixkab raqal lik ángel yoko rib'an naq xulak li kwa'leb' jun naq tiq'yaq sa' li iglesia b'eyal sa' xk'ab'a' li komonil. Arin xohulak xjonalil li tzekank li kwa'ak chirix a'an tosuq'eeq chaq sa' jun jonal. Sa' jun jonal naru nume' chaq jun li ministro tixk'am qab'e chixraqb'al li xkab' k'anjel arin re junaq li tijok. Jun ere la'ex tumeq chaqarin qaraq li xkab' raqal li k'anjel. Uno. Jo'kan chiru li loq'laj junal a'in, ninye naq sa sa li qach'ool, sa li loq'laj junal a'in, b'antiox re li qaawa' xulak li kwa'leb', naqak'e reetal chi us jo'chan ru sa' xtiklajik li loq'laj k'anjel, taqayoxini chiru li qaawa' naq sa sa li qach'ool. Jo'kan b'i naq qaxaqab'aq li qoq chi qajunilo, la'ex li saaj cristian, la'ex laj k'anjel, la'ex li nab'ej yuwa'b'ej, re tz'aqax b'antioxink re li qaawa'. Jo'kan b'i choxaqliq sa' komonil sa' xk'ab'a' li qaawa' Jesucristo. Nos ponemos de pie para terminar la segunda parte. Después de la oración vamos a lo que es el almuerzo. Taqataqsi li qeetalil. Naq sa' xk'ab'a' li Dios aawab'ej, Dios k'ajolb'ej, Dios santil musiq'ej jo'kan taxa. Atinimaq wal Dios ti wankat sa li santil choxa, b'antiox qaaye tqaawa sa li loq'laj junal a'in. Jo'k'aleb' xlaatenamit a'in li waykeb' atqaawa li yokeb' chiloq'onink, li yokeb' chab'ink. Jo'kaneb' ajwi' li saaj cristian a'in atqaawa li xyokeb' chirab'inkil li chab'il na'leb' a'in atqaawa. Ab'anan chak'ex laawuq' sa' xb'eeneb' atqaawa. Li jo'k'aleb' xaq li waykeb' atqaawa. Jo'k'aleb' taxaq li ink'a' xe'ruhan chik'ulunk. Sa' li junjunq chi na'ajej, junjunq chi k'aleb'aal atqaawa. Ab'an jo'k'aleb' li waykeb' atqaawa, jo'kan ajwi' li hermano Alfons. Li yo chixyeeb'al, yo chixjek'inkil, li chab'il na'leb' reheb' li qalal qak'ajol atqaawa. A'an jun li honal atqaawa. Naq yoko chixsumtawinkil qib' sa' li loq'laj honal a'in, sa' li centro arin Pozo Seco atqaawa. B'antiox li honal atqaawa xqanumsi chi sa' sa' li qach'ool, li jun kwa'leb' a'in atqaawa. Sa' jun k'amok chik atqaawa, jo'qo chixka'in chixloq'oninkil laawu atqaawa. Maraj yoko chixtzolb'al li chab'il na'leb' a'in atqaawa. A'an xqa'in qakanab' sa' chi sa' xmoch'am laawuq' matqaawa sa' li loq'laj junal a'in. Qapatz'aq re li Dios, atqaawa chawil qatz'amo. Jo'kan ajwi' li qaloq'laj na' Santa Maria, chiqapatz'aq li xtenq' naq chitijoq taxaq chiqix sa' li loq'laj junal a'in, chirixeb' ajwi' li qalal qak'ajol, chiqayab'ab'il li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Sa' qach'ool at Maria, loqanaqat chi santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilat lambil bente palixq, usilat lambil Jesucristo aawal. Santa Maria, laachna li Dios, xayab'a li Dios qab'een, la'o aj maak josqayuam kamik, Jo'kan taxaq. Naq sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, Dios K'ajolb'ej, Dios Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Us naru nekexnume'k aran sa' li comedor malaj sa' li cocina. Aran wankeb' chiroyb'eninkil eb' li yookeb' chi kawresink re li loq'laj tzakahemq, naru nekexnume'. Jun li esilal nawaj xyeeb'al cho'q reheb' li kok'al o malaj re li ninq. Aran chi tzuul meete li ventana. Malaj li ventana toj toj ak' rokik. Mare teejor meeyok' eerib' chaq chiru. Meech'e' li ventana teeb'aanu usilal ka'ajwi' nawaj xyeeb'al. Los que quieran ir a ver allá en el segundo nivel, en el tercer nivel de la fachada de la iglesia, por favor, no vayan a abrir las ventanas porque acaban de arreglarlo, ¿va? Acaban de colocar.